أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa Komori. Bariza husha ye mdjuha tabu mfanyiha, e yapvo nganyi wanono Mngu nandze ka ye mfumtsanu ya leo, ike irihundre na mwanono. Riswali rifunge tsumu ya hairi, ya unono na baraka, na umri mle. Mwenyezi Mungu ka eme Isilamu pia pvanu walala, Mwenyezi Mungu yawadjuse afuraha na raha. Mwenyezi Mungu yarinike utukufu, ridje riswali na yasaya na asaya na umuri windji, na maesha mema, na mwishiliano, na mparano, wasi wana wa Komori wontsi pia ujimilifu wao, rwalo ndani, rwalo pvondze. Mwenyezi Mungu yatowe madi walo hamwe ntsi, yarere wadjo ubala heri, na unono, na maesha mema. Mwenyezi Mungu yaritukuze ntsi yahatru, haina pvanu walo mwana Islamu, Mwenyezi Mungu yamnike uongofu. E message inu tsidja nike wanaume hangu wa Ikoni. Surtout particulier Fardine. Ngodjo djuwa ima pvanu namna djo kandza undjibu bo Fardine comme d'habitude. Oka, mndru hambi ya siri, wo udja uyitowa pvanu kodjuwa ba, aba pvo na hima pvanu ndrongo en public. Sha ina ndrongo djo kandza wambe, ngodjo djuwa ima pvanu unidjibu bo Fardine. Tsiredjei pvanu, ndje niurongoze bo mwana mmangu Fardine nihwambiye kana ngasi hamwe le bangwe linu. Fardine, ngapvo wandru wendji wahuremao ka ngorongoa nayi. Na wo ngozidjuo, na wo uparo hwambiwa ka bo Faridi. Sha pvukana ngapvo wandru wendji wambo ngarongoa nayi. Sha mwono hama, ahiro mrongoa nayi wahatru. Rana, wo mndru walwa hitswa, wa uwana hatru, no wana uma hatru. Ne madharau yafanywa wandru wa uma hatru, no wana uma hatru. Amfikiri hama, e mwana hangu Dini, na Laarifu. Dini Fahari, Laarifu harimwa mzinga, e maesha yahe yasa yangamia, hama nde namna udjuwao bo Faridini. Owa, e mzinga waremwa Laarifu, wende hata umtriya hamu, umtriya huzuni, utra mdzadze yahe hamu, utra famiyi yahe hamu. Aka kapvatsi ndrongo ihozao bo Faridini, mwana yaka kamili, yaka ushinda ifanya hazi, yepva mdzadze yahe mba hindru. Mdzadze yakane twamaa yake mwana hangu, tsilala pvanu nimlinde yadje yanangaliye, djo wadzadze waho matu wa mtrume wontsi pia. Laarifu harendeya handicapé à vie, hama nde namna uzidjuwao bo Faridini. Dini, nge traumatisé, parce que kadjaka ulinda ka. E mwananya ngudjo ka uremwa mremo, wahenda hata yangamizwe maesha yahe. Yapvo leo inu eka Dini yenizo yadjo hamba. Dini ngena haki. Djapvo kana. Djeli Dini haka udjuwa kana Laarifu hadeziwa. Hadjuwa amba hadeziwa, djuwa hadeziwa, udja sirilo pvanu rideziwao. Bo Faridini. Mimi ntsina udja pvanu, nambe Dini hamba nayi hawamba ndro. Parce que Dini, ngena heni, sisi ratsuli, rauliliwa, rambwa yola mwana mwikoni rauliliwaye, rikozao. Parce que ridjo wandzo wana wa Ikoni waendjeze, sha karidjadjo wandzo wana Ikoni wapvunguze. Fadhali ka mdzadze wa Dini, yavurwe le sutu lahe. Latsuvurwa ni Mnyezi Mungu pvo, sha lavurwa ni wanadamu ambao wo maisilamu, tsi bahi watso reconnaître izo wowo wafanya. Sha wenda wapvuwa wandru, wadja hima pvanu, wofedhehi wandru, wotsuna wandru. Sha tsi radjeni wazise bo Faridini. Leo tsiwono ufanya interview, hudja wambo Dini, hadeyo mdji wa Mtsudje. Dini, ngulapvizo wandru. Dini, eka imi leo ngudeyo, ula utungu. Mbi yadjuse matso, yaone mwananya, yakana nvuu, yaka ufanya hazi yepva mdzadze yahe mba ndo ula, yadja hundra mwananya, angamizwe maesha. Faridini, djimette à votre place, kudja uliliwa. Sha hima uhimi ngowaniliyo, owananyuho, no wanashe waho. Ehe, ele ubo Faridini, wahima waniliyo, owananyuho. Zihutaabishawo. Fadhali ka Dini, yaulilwe mwananyahe, mfanaye, mbonanaye, maudu, ulio yautowa ralishihu, yazinike mdzadze wahe, sha ngedjo ka bidi apva yatowe ziwi zili na ziraru bo Faridini. Apvo nge leo inu. Eka upara lari dini, humwadaka dini hamba nayi, na zikentsi entre toi et dini. Sha utsidje yapvo, hamwa réseaux sociaux udje hamba kana, urongoza dini ka handjiya nayi. D'accord. Dini handjiya nayi? Hama nde namna wadjiraisonner wa yapvo bo Faridini. Sha tilaki ngundjiyo ndro. Udiwaze bo Faridini. Tilaki hadja pvanu handeye hidwa ko. Tsina hamba shihundre mndru Isilamu. Bo Faridini. Idrisi hadja pvanu handeye hidwa ko ndja paro shi, ntsuamba, ndja shifanya pvo mwana ka mndru wa mararu, kodjo amba leo nilo na wana, nitsahao wana wao niwanike wandru washe wawalole. Tsi nadjifanya ndo hama ndizo. Est-ce que bo Faridini, est-ce que di Tilaki hadja pvanu yandeya? Pvale suku Tilaki yadja pvanu yakahundeya bo Faridini, yanambiye she hidwa shila pvala kadja ndeya, pvala haride piya swana shiwa Ikoni. Bo Faridini. Ye suku Idrisi yadja yandeya, pvala kadja ndeya, pvala haritsanganya piya swana shiwa Ikoni, tsika udja niurongoze Shingazidja bo Faridini. Ehe. Ye Idrisa suku yadja kantsi yandeye she hidwa shila bo Faridini. Nena Tilaki. Ye yapvo na puha ndapva. C'est le contraire. Mnyezi Mungu hanika honneur. Hanika fierté. Hanika mali. Hauka mali. Hairi, omndru udjulwa ne duniya rahana mali bo Faridini. Opvanu na puha ndapva. Leo kuna udjo udja yapvo, udjo ambe dini, harongoa nayi wakati kawo bo Faridini ngawo pvanu kutsurongoa ndro. Ngorongoa nayi bo Faridini. Hata uwono, wende hata wandru ngwahurapurashewo, utsidiwaze ka. Urongoa nayi hata wandru wa Mbeni, wadja wahurongoza uhimi yapvo, uka utsaha swamaha, heze mbiye makalima mayi wayarongoa. Bo Faridini. Apvo nge leo kuna udjo urapproche mndru ya uliliwe mwananya, wambe ngurongoa nayi, na pvo wewe, mambo ya dango linu kutsurongoa ndro. Ngapvo wandru wahurapproche, wahurapproche, wamba ngorongoa nayi. Ngapvo wandru wahurapproche, wamba makalima yao ngadjo madziro. Bo Faridini. No kudja paro shiya, kudja paro shiya. Dini ya hurapproche. Dini bo Faridini haremwa. Haperde mwananya. Juzi tsidezwa ni Tilaki pvanu bo Faridini. Pourquoi bo Faridini watsuhima? Wamba bo Tila, eshe hidwa nde mdzadze hatru mwanamshe hatru pvala kudja mdeya ye sheshe pvala urilaza udo wanashe hatru wa Ikoni. Bo Faridini. Juzi. Marama Idrisi hamba lila. Bo Faridi, kudja rongoa. Sha haye mwana mma hangu. Kwa mtoto ndo dja pvanu. Wandru nakoze watsikoze Abdallah Abdou Hassane, mbaba Daria. Ndiya hima pvanu. Yashemeza yamba kana ye pvanu Ikoni, kapvadja ha mwanamshe hahe, kapvadja ha mwana mma hahe, kapvadja ha mdjomba hahe, kapvadja ha mbaba hahe, kapvadja ha mwana mma hahe. Wa Abdallah Abdou Hassane. Apvo nge mwapvili nde mwana hangu dini. Yadja pvanu yamba bo Tila, ele kalima walamba, karidjadjipvwani lo subutu juzi ngare mdzadze hatru mwanamshe hatru, umde pvala kudja mdeya ye, shisha pvala udo wadzadze hatru, ndo wanashe hatru wa Ikoni. Apvo nge tsika udja niurongoze bo Faridini. Kanga una question kudjuka udja undjibu, ntso undjibu. Sha tsika nandje niuredjeyi nihuambiye bo Faridini. Ye question aka upara dini umwambiye dini harongoa nayi. D'accord, dini harongoa nayi. Sha eza hundra larifu, zila zo ndjema. Tsika udja nihuambiye ka bo Faridi kapvadja kaburi la mndru yadeziwa. Waha kaburi la mndru yaremwa mzinga yahafa, hama nde namna udjuwao. Yapvo, eka dini hende hata déraper. Ula uwevumu wahe mwananya pvo yamwona ya ulawa yahafa. Yalo handicapé ne mwananya gazo ya ulawa yahafa. Yakaulinda kawala wakapvala waono wakati mzinga wakauremwe mwananyao, wala lwadjuka uhima waangariye dini, wakauha. Wende waangariya wala wandru wauwe mwananya, ngwadjo pvanu wo mtrumwa manani. Faridini. Ame nge tsika udja nihuambiye ka pvala juzi. Djine mana ya ndrenge défense pvo Tilaki ya ndeya, pvala haono kawo la mdzadzahe mwikoni. Pvala haono kana shahidwa na deziwa juzi ni Tilaki, shila ngisho hama rideziwa si wana wa Ikoni piya bo Fahardine. Kaudja nuhambiye Shingazidja. Odo isheya. Shingazidja ka mndru adezwa ne chef de village, ngapvo ko upampanga, wapashwa ndeka wadezwa ne chef de village mwa mdjini hawo. Fahardine. Ngawo pvanu. Mi udeziwa. Mi ulapiziwa. Kudja paro hima wandrenga défense. Bo Fahardine. Sha msubuti nambe kana undrengo défense, uwo djini. Uwo mbaba Daria. Hakaonde na mwona, yaheza djiba nena Bolto mzee. Wa Batihaki na Désiré. Wao ndo wasubutu wahima pvanu wamba kana e pvanu zini twabiya hindri. Na djeli pvala pvaka Ikoni ya hale. Zila kadjadjo rendeha. Sha tsi kana ndje nwambiye bo Faridi. Juzi Tilaki ya ndeya. Na Idrisi pvala kadja ndeya. Pvala hadi haritsanganya sontsi piya so wanashe wa Ikoni harilapviza. Yende mana ko mimi. Hata wala olona ona Azali, wala wadeziwa ni Tilaki. Apvenge bo Faridi ntsika udja nwambiye ka kuna udjo hima pvo. Uye excité djini, ka djini hafanya nayi. D'accord. Djini hafanya nayi hau. Sha zila wananyahe. Uparisha mndru mumtsudja imi pvanu, halaani ze ndrongo Tilaki yambao, we Fahardine, kudja paro. Ni mwanamshe, ni mndrumme, kudja paro ishiya. Uparo uishe eska uishiya mndru mtsudje, ahimi halaani le kalima ye Tilaki yanambiyalo, kadja hima ya lela. Na Tilaki, nde yatrende yadja ndeya ngena kauli ya koko makoshi. Idrisi nde yatrende ya ndeya ngena djana kaudeya, wadzadze wahe no wanashe wahe. Na apvo tsi nde daraja kaulazimu ridje. Tsi daraja uka pvanu, ridje wadja wado ride utsidiwaze bo Fahardine. Hauka Tilaki, wade ukodja pvanu hazingarwa na washe, habwa tomo mana ni ndro hawalapviza. Apvenge leo bo Fahardine. Kena udjua leo nudjua be kana, upara djini. Umwambiye kafanya nayi. Apvo. Djini hafanya nayi. Ba hade wo mdji wa Mtsudje. Sha Tilaki hafanya ndro yadja imi pvala nena Idrisa wa mtrumwa manani hau. Tsika udja ni upveshele marahaba bo Fahardine. Tsika hudja ni upveshele marahaba bo Fahardine. Tsena mi ngamo dingoni mwa djini. Ngamo dingoni mwa djini. Ntsina hamba djini hade, parce que djeli. Djeli Didi na Leruwa, kwadjadja wende wangariya Tilaki wade yawo, zila tsi ndizo djini yadjo hamba. She mana djini yamba zila, kadja kaulinda ko wananya wala. Ngondo wangariye mndru, wadjo wado wade, wado deya. Apvo ntsika udja nwambiye ka bo Faridi. Kuna udjo hamba djini ngwambo nayi, djini ngena ntsuwa na mndru mwanadamu Islamu yadjo hamba djini ngurongo nayi. Hauka ula utungu. Yadjunde mwananya, ya ulowa, ya ngwambo eba balutsi leo, eba tsi maulu. Bo Faridi. Laarifu kadjenda oba kadja bala nkasi ya duba barini, enda yaliwa ni fi. Bo Faridi. Laarifu kadja ya mnazi, ya danguhwa, ya mbavundzi ya shiunu. Laarifu haremwa mzinga, hangamizwe maesha yahe bo Faridini. Ye wewe, Faridini, sitongo hutaabisha bo Laarifu na gazwa ula, fadhali ka djini. Parce que ka djini na Laarifu wahundru, ngwaona mwiso mwema, ngwadjo bohwa, usha kwana hubohwa, nyu bo Faridini. Apvo tsika udja nwambiye ka bo Faridi. Ele kalima ila wadjo heme apvo amba kana urongoza djini. Hade wo mdji wa Mtsudje. Mdji wa Mtsudje ngwaisha Tilaki na Leruwa na Idrisi zo ambao pvanu. Parona bani hao Mtsudje hima pvanu. Alaani zo Tilaki na Idrisi wambao. Na Idrisi na Tilaki kwatsina kufuru. Watso udeya pvanu. Kufuru hindri. Ko bese pvala wende shiwani wende wakausomeswa ni Azali na habari. Wadjo wado rideya. Bahi bodi. Mnyezi Mngu nahunike imani, yahunike subira. Bodini. Ba huremwa. Huremwa. Eka kuna ushinda wadipva, hambe zilo rohoni haho zilawa mwele djafa mola ho bodini. Ba izinu pia, tila le roi, na djeni ndo wadja pvanu wadja waritowa manani. Wenda wapara tila akina Idrisi, watsanganya waridi yao bo Faridi. Faridini. Kudjaisha izo Tilaki yanamba. Kudjaisha izo Idrisi yanamba. Uparosha mndru mumtsu djaimi pvanu hazamba, mimi katsimi pvanu. Ngamdeo daula warendao na idjabu wahima wambao izo mbi warendao. Hauka tsi zamba, tsina paro djozi, yamba rietsi mndadze. Hamba riatsu paro radandzi. Tsi zamba, sha ndjaparo, hamba ndjaparo pvaida pvanu shi, namba, mi hamba habari etsi mdzadze. Mi hamba Azali mna shati wa guni, mi hamba enzi nge rumao nayi. Habari nge pvanu kadjaparo radandzi, kadjaparo shemeza dandzi la mwana yahafa. Ça, c'est le contraire. Yo hende hado zina, hamba namdjeri zina rido twezi hamu. O Faridi, ndjaka ulinda, kangwadjo maudu djo eme pvanu ambe dini ngwambo nayi. Awewe ngwambo ndro. Ndjaka ufirika wewe bo Faridini, ngodjo pvanu udjo contre dini. Bahari ngwambo nayi, tsi ndawe tsi ndo kaulazimu, wo mndru wa djina dja kaulazimu yadje ambe dini ngwambo nayi. Sha tsi ndawe bo Faridini. Udjo eme yapvo, usubutu ambe dini ngwambo nayi. Idje ke apvo dini ya hurumo ndo atsahe swamaha, na dini kadjaparo djo ema atsahe swamaha. Owandru wamulilo wana hawo. Juzi dini haula uparo na mndru mumtsu dja hande koni hende adjula mdzadze dini tangani. Bo Faridi. Non. Arrête basi usa dépasser ze bornes bo Faridini. Ngodjo djo hime pvanu unambe, zo djo kandza wambe. Comme d'habitude. Iyo pare mwananyaho, uhadisi nao naye. Bo wapare mwananyaho, wahadisi nao naye sirini, na zisizi harumwa telefoni. Sha utsidja mwa réseaux sociaux tsena, udja uzamba. Kama ngaona leso wandza unike mndru, ba mndru trende hadjipvihiza, nge mndru adjopvihiza mndru. Hupare mwananyaho, humwambie keza no kwamba zila hamba nayi. Na zisiza mwe telefoni. Sha pvo utsona zo hamba, utsidja ba pvala tsipara yini, tsimwamba hamba nayi. Hayi, bo Faridi. Adjau. Pvanu ngapvo wandru walio pvanu watsu hamba ngwambo nayi, bo Faridini. Na wo ngozidjo kanga, ngodjo ndo kanga wandru wendji wako urapprocher, wamba bo Faridini ngo dépasser ze limite. Halafu leo dini ya uliliwa. Bo Faridi. Usubutu udja wambe kana dini ngurongoa nayi. Dini ya uliliwa mwananya. Yalo handicapé à vie. Bo Faridi. Dini ngena haki ni yadjo hamba. Aka kadjaka ulinda zila kana. Le roi na Didi, wandru wakentsi, wandru wabeze feli zahawo. Wandru na mndru ulo na hasira. Wandru na mndru ulo na utungu. Kayo hendje hata hamba ndrongo yatsu lazimu yazambe. Non, mais c'est trop. Hein? Bo Faridi. Hey! Epvala udwaza juzi Tilaki yadja pvanu yamtoma mana ni ndrondrondro. Yesika uhimi pvala hamba kana bwa mtsweze ndrongo mabulwa na nyanyu wazamba ukasti haki. Bwaji, hamba izo djo shinda. Ba huliliwa. Gazo kana uredjeyi. Sha ngarandzo Larifu yapvone. Ndapvo Larifu, ndapvo djinyi yatsodjo ndosho aba yahundra mzinga yende yarema wamrema. Ngapvo ndrongo ziho zawe ka mndru auliliwe mwananya. Harende ha handicap. Harudi tsena wala wauwe mwananya wakahuwa wadja tsena ngwandeyao. Non, il faut arrêter bo Faridini, ba ya de moment. Ba udjo umeya bo, be ngorongozo djinyi, kari djinyi arongoa na, ya izo udongo hamba. Wanu ngapvo wandru watsongo ucontrarier izo wambao. Leo pare mwananyu, mhadisi. Na stope yapvo, ziziye yapvo. Sha utsidja uima mwa réseau, tsipara djinyi, haka harongoa no, epvalu wewe udorongoa wandru. Faridi. Udiwaze izo wambao pvanu. Mimi mi tsitso upara na babo Faridi, eza ndrongo zila kadjapvira ndo, udja umiya pvo unsake. Combien de fois waya pvo bo Faridini? Ah? Na pvo tsi upara privé. Ndrongo wapare mwananyaho privé. Mwazihadisi privé, kedja lazimu udje hamwa réseaux sociaux, udje uzambe bo Faridini. Juzi ntsohupara tsuhambia keze nungu wafanya ufanya nayi, tsuhupara par téléphone, ke mwaye twa, kapvadjaka mndru yapvo, udja uzibala udja hamwa ze réseaux. Nge bala ufanya ndru. Halafu leo udjo udjo amba kana wa Mtsudje, dini hadja imi ngude wa Mtsudje. Apvo, pvala ngodjibu wa mwana mme wa Mtsudje udja pvanu nto mama nani. Tsika udja nihupveshele marahaba mwele dango linu bo Faridini. Kangwandzo ime undjibu, ngodjo ndjibu namna udjo kandza undjibu. Alimuradi amwombo Mngu tsiparo tsena bo Faridini. Ima pvanu tsena nihuvumbu ya hanyu hangu inu tsena bo Faridini. Amwombo Mngu tsiparo, parce que tsika hamba, ngauna imani. Ngauna hikima, ngwaone ze ndrongo rideziwao pvanu. Tsika hamba bo Faridini rangu ulo pvanu, rangu 2018 ulo pvanu. Munishe namna ntomolwa manani, na pvo ntsutomolwa manani, ikotsi ndo wandru, ndo watoto wa Mtsudje, watsuparo ima pvanu, waba. Sha bo Abdallah Abdou Hassane, yapvo mdji wa Ntsudjini na Bolto ndo alani. Ba tsika udja nihambie bo dini. Ngamo dingoni mwaho. Ndjadjibiwa. Pvwele obwanda hata mwenda mdja wa ndrongo za fami, mlapviza wadzadze na fami. Iba pviyo mi ntsi d'accord niyo. Sheka dini wahamba, nambe. Tsi d'accord, ya ukale weni wahime, wadodjilana za nguoni harumwa fami. Là, je suis pas d'accord. Sheka dini ndo hima yambe, nambe pvala juzi bo Faridini. Na djana kaudezi wana watoto wa Mtsudje pvala kadjandeya, pvala hade wanawashe wa Ikoni piya bo Faridini ngamhambiyo. Tsika udja nihurongoza shingazidja, ba mi mwana mngazidja. Hauka mngazidja rongoa amba kana, fiya la wangalawani, ya ulia ngalawa ndzima, yo unikozeze ngalawa piya, bo Faridini. Bweji. Dini, Mnyezi Mngu nahunike imani, yahunike subra, naona mdzadze haho pvanu mliyo. Ba kamdjazombeya. Hari leo tsipara dini, tsimwambia kahaba nayi, ngapvo wandru wa Mtsudje, waonao kaze ndrongo zifanyao, ndopvi mndru mumtsudje aparo hima pvanu yabeze ndrongo za Mtsudje, Azali yafanya ngufanyo nayi. Ndo, bo Faridini. Udiwaza kajuzi wandju harumwa wa mndru wandja Mtsudje, wahimi pvanu wakaudeya wandru. Ba ngudjo kadja wadjilia tangani. Na Mungu wa unoma iti za wana inu siku inu, siku inu, siku inu, siku. Kwadja kapvatsi mndru mumtsudje aparo hima, yandjia mdjini, yadjila mndru tangani. Hau yatsuhima mwa réseaux sociaux. Yambe ngarilaniye ze ndrongo anza e mwananyasi. Ne mwanamshe hatru wa mbari yazifanyao. Ndopvi mndru mumtsudje aparo hima pvanu na mndru mera mndru mshe. Yaparo hima yalaani ze ndrongo wa mbari yazifanyao. Udiwaza kajuzi Muslimu harumwa mzinga hafu, habari haundi handao. Haundi ya Mitsamihuli kauzina hula mutsu ya ulawa ya hafa. Wisha mndru mumtsudje himi pvanu alaani, piya wa Mtsudje waka Mitsamihuli siku Azali yaka, siku habari yakauzina. Kangodjo kaudja hime undjibu ngauna droit unika large libre bo Faridini undjibu unambe zo udjo kandza unambe. Sha izo ndrongo wafanya ufanya nayi, kudjadjo lamba ngo paro dini, umwambe dini, hafanya ndayi bavu bo wa Mtsudje. Ndopvi mndru mumtsudje aparo laani ze ndrongo watoto wakantsuambia, kantsuamini. Kaika wala wana wa Mtsudje, kweli wazalwa Mtsudje. Mwana mumtsudje yadjuhisiwe ka hazalwa Mtsudje, yadjo subutu hina yado abeze kufuru zile. Dini ngena haki zo yadjo hamba, ngamna mba ndrongo, Mtsudje pvapvo wandjiyao warideziziao wadzadze hatru ne mazuki watru. Là, je ne suis pas d'accord ça. Sha ntsina ba dini yaziye. Mi tsina udjuka udja pvanu be dini hamba nayi. Ngamtso imagine djeli kangu ila ika ini hundru mimi. Ndjokadji. Wewe himi yapvo ngodja ilio, amba ngodja ilio la Arifu, na gazo. Leo dini hadja himi ngwamweze mbizi loroni yahe. Yatowe hamwi loroni udja himi yapvo ngo kontro dini, ka dini hamba nayi. Na pvo wewe ngawo pvanu izo amba kutswa mandro. Mais non, mais c'est trop. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kangodjo kandza weme undjibu, ngodjo ndjibu. Sha tsika udja nuambe bo Faridi. Tsideziwa ni tilaki, tsizidiwa ni, uparo na mndru mumtsudje pvanu, ahimi alaani. Ezo ndrongo tilaki na Idrisa wazambao. Mimi katsi mi ngamwambo, mi ngamdeyo daula. Ambari wambwa mdzadze alolwa ni faux président, lazimu yahime yarongowe, yashemeze angalia mwezi mtukufu wa mada unu. Mwezi mtukufu wa mada unu. Mayahudi, makafiri wa bulwa Azali yendja msihirini yeswali. Na ngwadjuo pia, ka mwezi unu wandru kwadjalipvwa. Tsistumu tsindi. Yo nde enzi wandzo djo eme pvanu udo irenga défense, wamba dini hamba nayi, bwadi, hambe ka ushindi. Ndopvi mndru wadja ula paro hima pvanu yalaani she trendwa shahundra la Arifu na gazo. Unambi. C'est la contrôle, ondo wapvuwa wala dja ngwa imi ngwarideya ori tuma manani. Bwadi, Mnyezi Mngu nahunike imani na subira na una mdzadze waho, ne famiyi hanyu, ba kamdjapvendza kamdja kusudi. Sha Laarifu ngodjo kaziyo mdji adja mfayinyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.